ಪಾರ್ಲಿಮೆಂಟ್ಗೆ ಡೆಪ್ಯೂಟಿ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಅಹಮದ್ ತಲಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಗಾರಿ ಹುಂಗೆದ Gasrukum alla feveritimi Damuhin hamajehe jabumi Guru avide fuamulami Oh vatane milo ಶುಕ್ರಿಯಾ ಡೆಪ್ಯೂಟಿ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ Chalu fei fuamulami Oh atane milo Oh azam Oh azam Oh azam Oh azam Emmenam hingu fakande komme vagute
جارة باص جارة باص جارة شوفي وادي mari balik. Mari dulu. Oi, ini kau, mari, ini kau, Mari kau ya, Ebo. Zubi, no come dah. Ja, Adija. Kamu badan ni, balik di dia. Oi. Balik. Boleh bawa dia. Hama je. Boleh naga, hama je dia dekat dia. Ahmed Jassal, ha. Ahmed Jassal. Hukwa. Ini bikin hukwa dia. Amo.
बीट करा करेक्ट प्लेयर सुकून नाही येस येस अरे प्लेयर येस वो नहीं पास Bacar. Okay. Baca, satu ada. Coba, ambil turun jahat pada, cek. Sudah turun jahat pada. Apa? Ibu ya tadi apa tadi? Bene jahat. Jahat. Coba, nu come ne pera. Jahat. Kasih. Aman nanti. Medengar itu. Apa jalan, oi? Oh. Mati jahat. Hei. Ini. Hei. Oi. Mati. Oi. Mari benar, mari. Ambil jah. Cari ya tidak turun jah pada. Ada, oi. Ada beat kena ke baran net.
Para. Oi. Anda benar jahat benar. Kita lagi. Oi. Anda jauh mah jahat. Anti, oi. Sehingga. Selalu bisa. Kau nak. Ada kau jahat. Mana kan kau jahat lagi? Sini naga hama jaga. Sudi oi. Ilai matta ni ati 9 minute ilai matta uja da vendi kabala. Okay, bola ni ke madu hama jaga. Mera jaga.
Emmen. Not ready. Not ready. خلاص جاهلة خلاص انت جاهلة Subi. Tempo la capera, tempo siamo. Indicato già Balanek, viva! Yasa! Bala, yasa! Baba, okay. Nadu. Amaje. Esto, ya. Ini vade. Nadu vade. Bandi, itu jahat. Bala.
Bicara, ma vela perché? Pitti quando? Ampi! Aduh, turun kau. Itu aku bilang kau yang baik dah. Baik.
हाणाकुळे
मिनट बाकी our ball.
Jahat. Mana jahat? Apa itu dia? Kata jahat dah. Bela ni kau. Jangan tu saya. இன்னும் நுனிக்குமே அவை இருக்காங்க.
Awas aja bicara dikit. Apa? Hei. Hei, jangan. Apa diri aku dia? Oi, ada, oi. Ada. Kuliah. Ada. Jangan itu be. Kule. Come on, hey. Awas. Good. Hey, awas mana? Oi,
ಮಿಸ್ಕಿಮಕ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಅಂಡ್ ರೆಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಕ್ಲಬ್ ಅದು ಮಾಲೆಗನ್ ಯೂತ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಬದ್ದ ಕುರಿ ಮೆಚ್ ಹಲ್ಲಡು ದೆಲಡು ಕಾಮಯಾಬ್ ಕುರಿ ಮಾಲೆಗನ್ ಯೂತ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಮಿಮೆಚ್ಗೆ ಮೊಳುಕುಳು ಅಂತಾರೆ ಆ ಟ್ರೋಫಿ ಅದು ಗ್ಲೇಮ್ ಆಫ್ ಬ್ಯೂಟಿ ಆ್ಯಂಡ್ ಸ್ಪಾ ಇಂದೆ ಗಿಫ್ಟ್ ವೌಚರ್ ಹವಾ ಕೊದ್ದೆವುಂಗದಿ ಮಿಮೆಚ್ಗೆ ಶರಫೆರ್ ಮೆಹಮಾನ್ ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿ ಆಫ್ ಯೂತ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕಮ್ಯುನಿಟಿ ಎಂಪವರ್ಮೆಂಟ್ಗೆ ಡೆಪ್ಯೂಟಿ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಅಹಮದ್ ತಲಾ ಮುಹಮ್ಮದ್ ಗಾರಿ ಹುಂಗದೆ ಮಿಸ್ಕಿಮಕ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರೆಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಕ್ಲಬ್ ಅದು ಮಾಲೆಗನ್ ಯೂತ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಬದ್ದ ಕುರಿಮೆಚ್ಗೆ ಎಮ್ಮೆ ಮೊಳುಕುಳು ತೆರೆಯಕಂ ಹೋಯ್ಫಾವಣಿ ಮಾಲೆಗನ್ ಯೂತ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ಗೆ ಜೋಜಿ ನಂಬರ್ ಏಕೆ ಆಯಿಷತ್ ಸುಹಾ ಶುಕ್ರಿಯಾ ಡೆಪ್ಯೂಟಿ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಮುಬಾರತ್ಗೆ ಸೆಮಿಫೈನಲ್ ದ ಮ್ಯಾಚ್ ಮಾದಮಾರೆ ಕುಳವೆನ್ ಫುರತ ಮ್ಯಾಚ್ ಕಾ ಬದ್ದ ಕುರಾನಿ ದಡಿಮಕ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರೆಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಕ್ಲಬ್ ಅದು ಮಿಸ್ಕಿಮಕ್ ಸ್ಪೋರ್ಟ್ಸ್ ಆ್ಯಂಡ್ ರೆಕ್ರಿಯೇಷನ್ ಕ್ಲಬ್ ದೇವಳ ಮ್ಯಾಚ್ ಕಾ ಬದ್ದ ಕುರಾನಿ ಮಾಲೆಗನ್ ಯೂತ್ ಫೌಂಡೇಶನ್ ಅದು ಅಫುನ್ ಟೀಮ್ ಮೆಚ್ಚ ಫೆಶುಮಂಗ್ ಹಮ ಜಹಿಫಾವಣಿ ಅಗ್ಗಡಿ ಫನರಾಗ ವಡಾನ್ ದೆವ್ವಿತಿ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫ್ಲುನ ಶುಕ್ರ್ ದನ್ನವ ಅಮಾಮ್ ಬಾಜ್ಜೋಯ್ ರೇಗಣ